Yan, dyan kami nag-stay. Oh. Finish. Ayan. Ayan, dumi na ng aming paliguan. Para ano na ni kuya ng ano bituka. Ay! Ayan. Ayan, si Maki. Say hi, Maki. Hi. Hello. I'm here. Ayan ang apo namin, makulit. Oh, si Maki. Maki. Ano apelyido mo, Maki? What is your name? Mama!